Hello, mayong gabi sa tanan. Time check day, alas 8. Mao ni sitwasyon sa Istol. Diri sa Food Park Naga. Ubay-ubay buhol mga tao diri kay Independence Day man lay karon. Mao nang mga tao na ilang mga pamilya nanuro diri sa Food Park Naga. Nagabot-abot pang mga tao bandri sa plaza sa Food Park Naga. Dire ko po to guys. Bye bye.